Mi ta hopi emociona, agradeci y mi por bisa despues di hopi aña cu nos ta den e lucha contra e problematica grandi aki cu ta afecta nos muchanan di Aruba, awe nos ta dal un paso sumamente grandi cu nos ta bay cuminsa cu un proyecto cu ta bay siña nos muchanan, mucha muhernan principalmente, con pa defende nan mes, con pa nan cuida nan mes ariba e tematica aki di abuso sexual y acoso sexual of rape. Aki rato Sheila y Raul lo duna un splicacion amplio di kico e proyecto ta. E ta pa nos e ta un proyecto piloto. Esaki ta bay cuminsa na Maria College Mavo. Dus nos tin riba 150 mucha muhe cu lo cuminsa e training, lo ta pa 3 dia. Dus awe lo cuminsa cu e prome dia. Dus nos ta hopi excited, nos ta looking forward pa un proyecto exitoso, pero no solamente pa awe, sino pa algo duradero. Mi ta nos organisacion e aña aki ta cumpli 30 aña y den e 30 aña aki nos por bisa cu nos tin un relacion di mas cu 13 aña cu Lisette Gomes, prome Fundacion Lisette Gomes y awor Mi Voz Ta Bo Voz. Nos, manera Lisette a bisa caba, nos ta aki nan, nos ta un siman cerca boso na Aruba, nos tambe ta mesun agradeci pa tin e relacion di trabou aki. No ta e unico fundacion cu nos tin un relacion cu na Aruba, cu ben nos tin relacion cu mas organisacion, anto esaki sowieso ta pa contribui na loke nos a bin ta haci hopi tempo caba na Corsou y nos ta hopi agradecido, pero hopi den accion. Nos hopi activo den loke cu nos a haci, practicamente nos ta den scol di Corsou tur dia cu nos materialnan y pa e parti di voortgezet, cu ta e parti di Love and Protect Yourself, nos tin un team completo aki, hunto cu nos, di hende homber y hende muhe, cu ta den scol awe na Maria College, pa asina por siña e muchanan self-defense, e parti di defensa propio, pero tambe empodera e parti di mucha muhe, pero nos tin mes un programa aki pa hende homber tambe, cu yama Building Boys Building Empathy. Boys Empathy. Anto cu Building Boys Empathy nos ta yuda e mucha homber pa crea empatia, pero tambe pa stima su mes mas tanto, pa respeta su mes mas tanto y pa sali pa su mes mas tanto tambe. E tipo di proyecto aki, nos tabata bezig cu basta tempo caba, prome, foi prome cu nos a cuminsa oficialmente cu e bou di dun'e nomber. Nos tabata duna self-defense na mucha muhernan y mucha hombernan cu tabata cu a bira victima di abuso sexual of tabata victima potencial di abuso sexual. Anto djeinan Sheila, Alberto cu mi a bini idea pa haci oficial door di busca un experto den self-defense for di Engeland, cu tabata señora Debbie Steven. El a bini Corsou, anto hunto cu nos a cuminsa cu e proyecto Action Break Silence, den cua 1800 mucha muhe y 1600 ongeveer mucha homber a training di self-defense y Building Boys Empathy pa mucha hombernan. Anto, despues di esey, nos a cuminsa cu nos mes, nos a haci di nos mes, door di cuminsa cu e proyecto Love and Protect Yourself, cu ta mas, e ta bay mas deep den e training nan, pasobra nan ta les nan specific den con ta bisa, teoria di empodera bo mes door di siña over di bo curpa, con curpa tin cada otro, kico e agresor nan su sistema pensa ta kico nan ta haci normalmente, cu bo tin cu tene cuenta cu ne. Anto tambe e parti di praktijk, cu ta e parti di self-defense mes, e technieknan, cu ta di karate, kickboxing, jiu-jitsu y particularmente Krav Maga. Caminda bo ta siña, of e hobennan djawe, cu nos a cuminsa cu nan lo siña defensa contra di chocamento, defensa contra di rape, defensa contra di atake cu cuchu, atake cu pistol, tur eseynan. Pero nan no ta bay siña bringa, nan ta bay siña defende nan mes, nan ta bay siña techniek nan, pero tambe e estado mental cu mester ta den pa por ehecuta e techniek nan. Bo ni mas cuanto techniek bo sa fisicamente, si bo no ta prepara mentalmente, bo no por haci nan nunca.